Desencanto, de Manuel Bandeira. Eu faço versos como quem chora, de desalento, de desencanto. Fecha meu livro se por agora não tens motivo algum de pranto. Meu verso é sangue, volúpia ardente, tristeza esparsa, remorso vão. Dói-me nas veias amargo e quente, cai gota a gota do coração. E nesses versos de angústia rouca, assim dos lábios a vida corre, deixando um acre sabor na boca. Eu faço versos como quem morre. Qualquer forma de amor vale a pena. Qualquer forma de amor vale amar. Una lettura di Disincanto di Manuel Bandeira. Io scrivo versi come chi piange, di debolezza, di disincanto. Chiudi il mio libro se per ora non hai alcun motivo per piangere. Il mio verso è sangue, voluttà ardente, tristezza disordinata, rimorso vano. Mi duole nelle vene, amaro e caldo, cade goccia a goccia dal cuore. E su questi versi di angustia rauca, così dalle labbra la vita corre, lasciando un acre sapore in bocca. Io faccio versi come chi muore. Qualunque forma d'amor vale la pena, qualunque forma d'amor vale la pena amare.